Maniitsumi angutit silami arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunneranni iligiiaat sisamat peqataaneri ajunngitsortaqartoq nunanut allanut unammisartunut sungiusaasoq oqarpoq. Altså, de gode ting er, at kvaliteten på hver enkelt kamp. Unamminermi pitsaassuseq qaffasinnerulernissaa ajunngequtigaa. Pingasunngornermi TV-kkut nutaarsiassiinerput aallartipparput, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Nunap qeqqani uuliasiornissamut misissuinissaq ulluni makkunani oqallisaavoq. Suliniullu qanoq ataqatigiissagaanersoq kikkullu akuersissutinik peqarnersut misissorpagut. Tunumi nunap qeqqani uuliamik ujarlernissamut atuisinnaanissamullu 2015-imiit 2018-ip tungaanut akuersissutit katillugit pingasut tuluit ingerlatseqatigiiffiannut tapinnamut tunniunneqarput. Naalakkersuisut nittartagaanni allaqqasoq naapertorlugu uuliamik ujarlernissaq atuisinnaanissarlu akuersissutini ilaatinneqarput. Nunatsinni uuliasiornissamut gassisiornissamullu akuersissutinik nutaanik tunniussisoqartarunnaassasoq Naalakkersuisut 2021-mi aalajangiipput. Nunap qeqqanulli tunngatillugu Naalakkersuisut taamatut aalajangiinerat sioqqullugu akuersissutit tunniunneqarmata akuersissutit taakku suli atuupput. Ingerlatseqatigiiffimmi piginneqataassutsit tuluit ingerlatseqatigiiffiannut 8. Majlimut 2024-mi tunniunneqarput. 8. Majlip ingerlatseqatigiiffiutaa White Flame Energy A/S nunap qeqqani misissuinissamut akuersissutaateqarpoq. Greenland Energy Companylu uunga suliniummut ingerlatsisuullunilu aningaasaliisuuvoq. Uuliamik ujarlernissamut akuersissutit pingasut tamarmik immikkoortoq et-imiipput, taassumalu imaqivaa aatsitassanik ujarlerneq. VVM-imut tassa avatangiisinut sunniutaasussanik nalilersuineq, VSP-mullu tassa inuiaqatigiinnut sunniutaasussanik nalilersuineq immikkoortumi siullermi ilaatigut piumasaqaataapput. Taakkulu ingerlatseqatigiiffimmit suliarineqarnissaa suli amigaataavoq. Ujarlerluni qillerinerit aallartinnissaannut suli akuersissuteqartoqanngilaq. Ingerlatseqatigiiffiulli ujarlerluni qillerinissat marluk kissaatigaat, taakkualu 2026-mi 2027-milu ukiuuneranut pilersaarutigineqarput. Nunap qeqqani White Flame Energy A/S-ip uuliamik ujarlernermut akuersissutai 2028-p naanissaata tungaanut atuupput. Kalaallit Arnat akuersissuteqaratik spiraalerneqarsimasut taarsiiffigitinnissaminut juulip aallaqqaataaniit qinnuteqarsinnaalerput. Arnat 171 qinnuteqareersimasut Patientforeningen taama paasissutissiivoq. Taarsiissuteqartoqarsinnaaneq 2028-mi septembarip aallaqqaataanut killeqarmat suli qinnuteqaatinik tigusaqartassallutik allattoqarfimmi pisortap Trine Berner Madsenip naatsorsuutigaa. Taarsiinissaq arnanut 1991 tikillugu akuersiteqqaarnagit spiraalilerneqarsimasunut periarfissaq atuuppoq. 300.000 koruuninillu taarsiissuteqarnissaq aalajangersagaalluni. Arnat eqqugaasimasut Patientforeningimut qinnuteqarsinnaapput. Nuup mittarfiani ilanngaaserisut nassatanik ippassaq misissuigamik aningaasarpassuarnik nassaarput. Nassaat politiinut nalunaarutigineqarput suliamullu tunngatillugu tigusaqannittoqarlunilu unnerluutiginnittoqartoq Kalaallit Nunaata Politiivini sillimasut pisortaat Aputsiaq Hansen oqarpoq. Aningaasalli qanoq amerlatiginersut politiit paasissutissiissutiginngilaat. Kuffertimi aningaasarpassuarnik nassaartoqareernerata kingorna pinerlunnikkut aningaasarsianik malunnarunnaarsaasoqarneranik suliamik politiit maanna aallartitsillutik ilanngullugu paasissutissiissutigaat. Saqqummersitsineq Blue Orb-imik taaguutilik Kinami Shanghaimi ingerlanneqartumi Ilulissani kangiata illorsuaq Sermeq piniutillu pillugit saqqummersitseqataavoq. Saqqummersitsineq septembarip tungaanut ingerlanneqartumi nunatta sermersua Kinamilu sermersuaq nallersuuniarneqarput. Kalaallit piniarnermi atortagaat soorlu qaanat saaqqutillu aamma saqqummersinneqarput. Shanghaimi saqqummersitsineq paarlaaseqatigiinnertut ingerlanneqartoq kangiata illorsuata pisortaa Carl Sandgren oqarpoq. Siallerujussuarnerata qarsutsisoqarneratalu kingunerisaanik Qaanaami mittarfiup tungaanut aqqusineq ajoqusermat maanna iluarsartuunneqarpoq. Taama ineqarnermut attaveqaasersuutinut iserliunerusunut upalungaarsimanermullu naalakkersuisoqarfik taama ilisimatitsivoq. Tamatuma saniatigut Qaanaap mittarfiillu akornanni angallattoqarsinnaanissaa anguniarlugu qulimiguulinnut mittarfiugallartussaq suliarineqartoq naalakkersuisoqarfik paasissutissiivoq. Qaanaami 2023-mi siallerujussuarnerata kinguneranik mittarfimmut aqqut ajoqusermat aamma iluarsaanneqarpoq. Qulequtarisarput tikipparput. Maniitsumi angutit silami arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerat ippassaq aallartippoq. Iligiiaat sisamat pissartanngorniunnermi peqataapput. Taama ikitsigineri ajunngequteqartoq nunanut allanut unammisartunut sungiusaasoq oqarpoq. Nunatsinni pissartanngorniuttoqarnerani peqataasut aatsaat taama ikitsigipput. Altså, de gode ting er, at kvaliteten på hver enkelt kamp. Unamminermi pitsaassuseq qaffasinnerulernissaa ajunngequtigaa. Unammisuni ippassaq takuagut siullermi naligiipput aappaanilu 2-1-imik ajugaasoqarlutik. Taamaakkaluartoq nunatsinni klubbini arsartartut tamaasa sungiusaasup takorusukkaluarpai. Det er, at jeg ønsker jo at se alle klubber. Klubbit tamarmik peqataatitaqarnissaat kissaatigigaluarpara. Taamaasilluni arsaattartut pissartanngorniuteqataanissamut periarfissaqassagaluarput. Kalaallit arsaattartut kattuffianniit maanna ineriartortitsineq sulissutigineqartoq sungiusaasoq oqarpoq. Ilaatigut pissartanngorniuttariaatsip allatut ilusilerneqarnissaa anguniarneqarluni. Der er nogle ændringer på vej, også at man prøver at gøre Allannguisoqalerpoq. Piffissaq arsaaffiusoq sivitsorniarneqarpoq. Unamminerillu amerliniarneqarlutik. Nunanut allanut unammisartut maajimi katersuutileraangamik aatsaat tassani sungiusalertarput. Tamanna ajorpoq. Arsaattartut unamminerusariaqarput, unamminerillu amerlanerusariaqarput. Una isertitseriarnissamut nangeriaannanngorlugu tunniu. Silami arsaannerup nunatsinni ineriartortinneqarnerunissaa sungiusaasup neriuutigaa. Qaffasissumik arsarsinnaasut takussaaleriartornerat Morten Rudkjærip takusinnaanerarpaa. Nunatsinnilu klubbit meeqqat inuusuttullu sungiusarlugit aallunneqarluarnissaat kajumissaarutigalugu. Vi har jo inspiration nu i Assi Bertelsen, der spiller i FC København. Vi har Nemo Thomsen, der spiller på højt niveau i Danmark. Assi Bertelsen, FC Københavnimi arsaattarpoq. Nemo Thomsen, Danmarkimi qaffasissumik unammisartuuvoq. Taakku maligassiuisuupput. Pikkorissunik inuusuttortaqarpugut takutitsilluartartunik. Taamaammat pingaaruteqarpoq klubbit silami arsaanneq pingaartissagaat. Aarimmi taama pivoq. Pissartanngorniunneq KNR TV-kkut malinnaavigineqarsinnaavoq. Pissartanngorniutivinneq arfininngorpat nalunaaqutaq sisamanut aallakaatinneqassaaq. Timersortut sammiinnarallassavagut. Savalimmiuni innarluutillit immikkut pisariaqartitsisut assammik arsartartut ulluni makkunani Nuummi NUK Håndbold Starsikkut naapisimaaqatigaat. Savalimmiuni innarluutillit immikkut pisariaqartitsisut ulluni makkunani Nuummi assammik arsarnermik sammisaqarput. Taakkumi Lykke Ligami ilaapput. Lykke Liga suleqatigiiffiuvoq Danmarkimi innarluutillit immikkut pisariaqartitsisunut assammik arsarneq aqqutigalugu ataatsimoortitsisoq. Tikeraat assammik arsarlutik sungiusaqatigiinnerat Nuummi Illorsuaq Timersortarfimmi ingerlatileruttoraat alakkarterparput. Nuanneqaaq, qiimassaataaqaaq, upernaaq Savalimmiunut unammiartornikuugamik. Taava Savalimmiormiut aalajangeramik tikeraarniarlutik nuannisaqaat. Savalimmiut uagutsitulli avinngarusimasumiikkamik nunatsinni unammisassaqarnertik nuannaarutigaat. Så jeg synes jo, det er vigtigt, at vi så også kommer den anden vej. Illuatungaaniit uagut aggernissarput pingaaruteqartorujussuusoraara. Kalaallit Nunaannukarnissatsinnut Nuummukarnissatsinnullu qilanaarsimaqaagut. Meeqqat taama periarfissaqartinneqarnissaat pingaartinneqarpoq. Så synes jeg jo, det er rigtig vigtigt, at man Meeqqat Nuummeersut unamminissanut periarfissaqarnissaat Danmarkimut aallarlutik Løkke Cupimukanngikkaluarlutik unammisarnissaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Timersornermut kultureqarnermullu naalakkersuisoq unammisunut aamma malinnaajartorpoq. Isigalugit pilluarnaqaaq nuannaartut, assigiinngitsorpassuupput innarluutaat innorluutillu, kisianni taamaakkaluartoq, imminnut suleqatigiinnera oqaluunnerat oqaaseqatigiinngikkaluarlutik malugisinnaavara. Aaqqissuussat taamaattut angajoqqaatut pissarsiffigisarlugu Helle Pedersen nassuiaavoq. Tassa avitseqatigiittarpugut taamatut naapeqatigiikkaangatta angajoqqaatut. Una taamanna tikeraartarneq, tikeraartoqaqatigiittarneq ilissinnut qanoq ippa? Nuanneqaaq, pissarsiaqarnartaqaaq, ataqatigiinneq aamma pisarami. Tassa innarluutillit, innorluutillit, inuiaqatigiinni akuutilluarnissaat pingaartorujuuvoq. Aamma nukinnik atuiffigalugit, takusinnaasakka malillugit uummaarillutik, pingaartitsillutik, unammeqataallutik, måleriaraangamik, måleraangamillu nuannaarujorujussuartarnerit taakkua isigalugit alutornarlutillu aamma qamuuna attortinnarpoq. Nutaarsiassaatigut tamakkuupput, aqagu taamaalinerani nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, qujanaq malinnaagassi, unnussiorluarisilu.